So kini atong challenge karon mao na sa disiya ang Tagalog to English challenge. Tagalog na po ba? May pa-English in English mo? Oh. Oh, so karon ang makatag-an sa English, premyuhan ako og 200 pesos. Yeah, ready na mo? Ready na, ma'am? Sige, una gyapon Tatay Pisot, maghihap gyapon ko og 10 seconds lang nako kay para taas-taas mo og answer. Sige, ma'am. Una, Tatay Pisot. Unsay translate sa English sa guni-guni? Guni-guni? Tagalog ng guni-guni? I-translate sa English. Bisaya. Curry-cong. Wrong. 1. Guni-guni. Guni-guni. Guni-guni, anak? Guni-guni. Guni-guni. 3. Kagid na siya, ma'am, sa Bisaya. Dili. Sa Bisaya? Guna. Sa Bisaya. Tree planting? Wrong. Ang guni. 4. Guni. Guni sa Tagalog. Sa Bisaya, guna man. Guna ba? Manang guna ba? Dili, hoy. Guni. 5. Guni. 6. Guni. Saan ang guni sa Tagalog? 7. Sleeping. 8. We're working. 9. Guni. 10. Nalimo koy. Ma'am. Guni-guni. Translate sa Tagalog. Curry. Wrong. 1. Oh. 2. Spotlight. Guni-guni man. 3. Running. English. 4. English yung answer. Dance you down. 5. Stretching. 6. Tura na guni-guni. 7. Life control. 8. 9. Demand letter. 10. Excuse me. Totong. Guni-guni. Guni-guni. Sa'yo naman eh. Guni-guni. Guni-guni. Guni-guni mo lang yan. Ano ba? Ay. Guni-guni mo lang yan. Thinking. Run away. 1. 2. 3. Guni-guni mo lang. Nagsabot pang 2. 4. Jok. 5. O sa jok. Jok mo yan. Silingan na na mo. Jok. 6. 7. Guni-guni. Oh, guni-guni. 8. Let. 9. 10. Ernesto. Guni-guni. Guni-guni, ma'am. Libog. Guni-guni. Basta guni-guni, murag. Labuang, ma'am. Wrong. 1. Inglisa na, 2. Kurikong. 3. Guni-guni. 4. Guni. Nangat si. 5. Huwag English ko sa kabo. 6. Asam nitong moram to gininsik. 7. 8 na dad. Ako ma'am. 8. Taligsik. 9. 10. Imagination. Oh, guni-guni mo lang yan. Oh, imagination. Oh, sa'yo na kayo na. Oh, yun, sir. Gusto mo. Next. Masayang masaya. Happy. Wrong. Masayang masaya. Oh, super happy. 1. Happy. 2. Happy? 3. Masaya ka? 4. Happy. 5. Happy. 6. Allah. Masayang masaya. Masayang masaya. 7. Super funny. 8. Funny. 9. 10. Nalimang ko. Masayang masaya. And so very, very happy. Huh? Very happy. Correct! Very happy.
200 pesos. Very happy. Very happy. Masayang masaya. Next. Totong. Ma'am. Linggo. Subado. Linggo. I-translate sa English. Sunday. Arong. Wow. Linggo mga. Oh, linggo. Linggo. Oh. Monday. 3, Sunday. 4. Sakto na tayo ma'am. Kasi may ko sa linggo ni Sunday. Oh. Linggo. Sunday. Sunday gani. Wrong. 5, 6, Everyday Sunday. Sunday. 7, Morning Sunday. 8, All Sunday. 9, 10. Ernesto. Ma'am. Linggo. Linggo ma'am. Ah. Thursday ma'am. Ha? Wrong. 1, First day ma'am. 2, 6 days. 7 days. Wednesday. 6 days. 3, 7 days. 4. Ang sa tuig kuan ma'am? Dalang. Linggo. Sunday lagi. 5, Kuan ma'am. 6. 7 days man siguro ma'am. 7 Ha? days. 7 days. 7, 8, Dates. 9, 19 na sa 10. Tatay Bisot. Akom. Tatay Bisot. Akom. Tatay Bisot. Linggo. Ah. Every week. Every week. Every weekend. Every week or weekly. 200 pesos. Every week. Ano to ako Sunday. Every week. Next. Alay mo, Koy. Ma'am. Ibang-iba. Ibang-iba. 1, And to others. 2, 3, Another. 4, Another, ma'am. 5, Other. 6, 7, Any place. 8, Another place. 9, Another. 10. Totong. Ibang-iba. No more. Ha? No more. Ibang ka. Wrong. 1, Sa Bisaya pa na. 2, Lahi. Sa English ana. 3. Difference. Ha? Difference. Sakto na, different, pero kuwang. 4, Iba. Difference. 5, Differences. 6, Difference you. 7, Difference me. 8, Difference. 9. Different. Kuwang na mo different. 10. Ernesto. Intro ang kuwang. Sa kinaunhan ang kuwang. Different. Ibang-iba. Different ang last. Ang una mo ay kuwang. 1, Exacto naman difference no. 2, Change gear. 3. Different. Change gear. Difference. 4. 5. Dahil tagi yung guya. 6. 5 years na raw yun. 7. Satu ma'am. Ibang-iba. Nya, sakto na ang different. Ang intro mo'y kuwang. Different is na 8. sura na paano ma'am eh. 9. Ibang iba sa Tagalog. Lahi. 9. Perfect difference. Wrong. 10. Tatay Bisot. Big different. 1, 2, Different ang glass, no? 3, 4,
Dili to big difference ma'am, dili. Dili. Ah, 5. very different. Correct! Very different. Oh, very. Very. different. Next. Alimokoy. Yes, ma'am. Ah, Dapat mo yung mga kwarta eh. isa-isa. One on one. Wrong. 1, Single. 2, Single, ma'am. 3, 4. Isa. Isa-isa. Isa na, ma'am. Isa-isahin, ma'am. O nagsagol sila. Isa-isa. Isa-isa? Ah. Isa-isa? Isa-isa. One by one? Ha? One by one? Correct! 1 by 1. Next, Totong. Ma'am, Gabi-gabi. ang ngit-ngit. Gabi-gabi. Night, Ha? night. Night, 1. Kuwang. night yan eh. 2. Gabing-gabi mga. Gabi-gabi. Gabi-gabi. 3. Ah, 4. sana? O, gini si kwartaron. Sakto ang night. Kuwang og intro. 5. Pero may kuwag yung plan ni ma'am. Sila may tigtiwas. 6. Every night. 7. Ha? Asa? Every night. Every night. Correct. Paksit ng 500. Oh, nakoy 300 ana. Ernesto. Ma'am, Tabi-tabi. tabi-tabi ma'am. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Naisantil mo. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Tagi-tagi o tabi-tabi. Tabi-tabi. Ah, tabi-tabi. Oh. Ah, pahawa. Ha? Pahawa. Yeah. English. English. Ah, wag ka nang 1. Tabi-tabi. O, gini siya mo ron. tabi-tabi. 2. Kuan ma'am kanang biwang. 3. Kuan ni tabi-tabi. 4. Last na ha, last. Last ani? Oh. Oh, makatagan si Ernesto, 1,000 ako. Palihog tabi. Nya, sura ori na kuan ma'am. 5. May tagitiksan pa kunin mo. Palihog tabi po. 6. Tabi-tabi. Bisaya na kay. Palihog tabi-tabi. 7. Tabi ako, Bisaya. Tabi-tabi. Tabi ako. 8. Nine, pass na ako ma'am. Oh, pass. Tatay Bisot. Try again. Tabi-tabi. Oh, Side by side. correct! Side by side. 1,000 pesos.